Alates 5-6 eluaastast õpetame lapsi hingama pulberinhalaatorid. Keerake lahti ja eemaldage turbuhaalerit kaitsefümbris. Hoidke turbuhaaler püstises asendis, värviline osa allpool. Keerake värvilist osa paremale nii kaugele kui võimalik. Ja siis tagasi vasakule, kuni kostub klõps. Turbuhaaleri esmasel kasutamisel peab kordama uuesti keerata paremale ja vasakule, nii kaua kui kostub klõps. Peale klõpsu on ravim sisse hingamiseks valmis. Hingake sügavalt välja. Asetake inhalaatori suuotsi kõrnalt hammaste vahele ja sulgege tihedalt huuled. Hingake sügavalt ja jõuliselt suu kaudu sisse. Eemaldage turbuhaaler suust ja hingake välja. Pange kaitsefümbris turbuhaalerile peale tagasi ja keerake kinni. Peale ravimi hingamist loputada suud või pesta hambaid.